Inuushow. Inuushow aallartippoq. Unnuk manna pulaartoqarpugut TikTokerimik aammalu Facebookimi gruppilimmik inuusuttunnguamik. Unnuk manna qujassuaatiginninnermut tunngasut taavalu DIY nammineq sanaat eqqartorumaarpagut takutillugillu. Isiginnaarluarisi. Ja, tassa pulaartoqarpugut. Marita Jessen, tikilluarit. Qujan. Marita, tassa illit 28 ukioqarputit, Sisimiuninngaanneerlutillu. Taavalu tassa 21 ukioqarlutit niunnik ajutoornikuuvutit. Taassumalu kingorna niut kipineqartariaqarsimalluni. Taannalu sammiumaarparput kingusinnerusukkut, eqqartorumaarparput, oqaluttuariumaarpat. Siullermik imminut ilisaritilaassiguit. Qanoq ateqarpit, imaluunniit suminngaanneerpit? Maritamik ateqarpunga, 28 ukioqarpunga, 29-liissaanga. Taava Sisimiuninngaanneerlunga. Maanilu ilinniarlunga socialrådgiveritut. Tassa inuusuttuullutit taamatut nalaataqarputit. 21 ukioqarlutit ajutooravit. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Socialpædagogitut ilinniartuullunga, 21 ukioqarlunga quaannikuugama praktikkernerma nalaani. Taava hypermobiliugamik, qanormaa, inalukkakka. Oqartarpara. Ujallut. Aa, ujallut. Ujallukka hypermobiliugamik. Taava quaanninni kittoraatiterlutik ujallut korsbåndikkalu. Taava kingusinna 22-leeqqammerlunga silami quaaqqikkama. Sunaaffa taqarsuara eqqorneqarsimasoq. Taava napparsimavimmiippunga ulloq ataaseq oqaqattaaraluarlunga inussakka malugisaqanngitsut takanani. Taava tusaaneqarnanga. Taava aatsaat aqaguani nakorsaq aggermat ullaakkut qulinngortoq ataasiakkaaraluni. Paasileramiuk ilumut taamaattoqartoq malugisaqarsinnaanngitsunga meqqummik kapigaluarpaanga. Taava tupalluni Saanamut sianeriartorpoq. Taava Saanamukarpunga ulloq taanna tallimat missaanni. Taava qulingiluat missaanni aamma suliarigaluarpaat ammarlugu. Unnukkut. Unnukkut. Taava aqaguani iterama aperipput malugisaqarnersunga. Malugisaqannginnama suli sukkanerpaaq atorlugu Rigshospitalimut aallaruppaanga. Taava Rigshospitalimiikkama qallunaatut paasisinnaagaluarlunga, qallunaaq oqaluttoq nakorsaq. Paasisinnaajunnaavippara. Taava uteqattaaginnaavillugu væskejassusiitimin studievejleder. Taava uteqattaarlugu, hvem er min studie? Ima, tassani ajutoorama aanaarama. Taava kisianni aanaarunnaaraluarpunga. Taava eqqissisarneqarama sygeplejerskimik. Oqarfigineqarlunga, det er for sent nu. Vi er nødt til at amputere dit ben. Taava aatsaat tassani ila oqaatsit qallunaatut paasivakka. Tupaqqangaarama kingusiinnarujussuaq qissaserlunga. Ajutoornera traumarfiginikooqaara assut. Tassanngaannaq pisussinnaagaluarlutit. Sungiusimallugu tassa pisuttarlutit. Niut kipineqariataarpoq. Qanoq misigisimanarpa? Pisuttarallarama. Eqqarsaatigineq ajorpara nioqarlunga marlunnik. Pisuttarpunga, pisuttuartorujussuusarnikuugama aneerlunga kammakkiilagalugit. Taava qanoq qaqqakkoorsinnaallunga ila misigissutsit taakkua nuannersut pigisinnaajunnaarlugit, arpassinnaajunnaarlunga, kørestoliinnalerlunga, siullermik Danmarkimi Rigshospitalimi ajunngikkaluarama kisianni fantomsmerter qavataarlunga anniarsuartarlunga. Taava kisianni imaallunga ajunngilaq atugassarititaasut taamaapput. Taava nakorsaq oqarami, nunannukaruit imaassinnaasut misigissutsit aatsaat takkussuutilertut. Taava Sisimiunut uterama, Pisuttarfikka takulerlugit tassami. Pisuttarfiginikuusakka soorunami qamuunarujorujussuaq anniarnikooqaanga. Kamassarlu taanna ila soorpiaartumik iliuuseqanngillat, uffa ingerlaannaq inukkakka malugisinnaanagit oqaqattaartunga. Taava imaallunga annassimasinnaagaluarpaa tassani. Sakkortorujorujorujussuarnikuuvoq pisussinnaajunnaarluni, qaqqakkoorsinnaanani, arpassinnaanani, pissittaarsinnaanani, feesteriarsinnaanani, soorlu tamakkua inummik ikiorteqaannaavilerneq. Aamma taanna naleqassutsimut attuinikooqaaq. Taavalu ila nunatsinni rullestolerluni aamma oqitsuinnaanani, ila isaariat, majuartarfiit, immaqa aamma elevatoreqarpianngitsut, aamma taanna malunnarsimassaqaaq. Assorujussuaq, ajutooqqaarama to etageami najugaqaratta. Taava imaallunga naak pulaarniarpunga, paarngullunga majuarlunga anniaraluarlunga. Ila angerlarusukkama angerlarserama, imaat napparsimavimmiiginnarluni aamma qasunarami. Angerlarama misilillugu qummukarama. Napparsimavimmut sianerama, nå, taava angerlartariaqarputit maaniissanngilatit. Taava imaallunga qanormi anisassagama, kørestolikka qanoq ammukaatsassagakkit, qanoq qummukaatsassakkit. Soorlu misigalunga paarnaarussaasutut tassami, taamatut oqarluaannaraanni. Taava sakkortuvoq, aatsaat isini takulerluni innarluutillit kørestolini atortut, qanoq atugaqarnera takusinnaallugu nammineq misigigakku, aapporfipparparpassuit, ila niuga annaavara, naleqassusera annaavara, saniatigullu inuiaqatigiit atugassarititaat aamma taakku unammisorujussuullugit. Tassa massakkut ukiut arfineq-pingasungajaat qaangiussimalerput taamatut pisoqarmalli. Ullumikkut tassami taamanikkumi massakkumut allatut immaqa oqaatigigaanni isiginnittariaaseqalersimavutit aammalu niusaqalernikuullutit tassa Amerlermi. Sumut killippa? Seeqqoqanngilanga, seeqquma qulaalaani kipinikuuaat. Taava pisuttalernera iluarpoq. 17-imi pisuttaleraluarama. Taava pisuttarninni amiga qanoq siaarnikuugami ajoqutaalerluni, ukioq kingulleq suliariteqqikkama amiga piiartilluni. Aamma tassanngaanniit pisuttarunnaarama, pullassuaarami, tattulerlugu niuusara. Taava ukioq manna imminut piumaffigersuarlunga, anniarsuaraluarlunga tattorlugu atorlugu. Imminut piumaffigersuarlunga ajunngilaq anniarniarlanga, pisuttaleqqinniarpunga, kørestolini issiani qatsuppara qanoq. Inunnut ikiorteqarusaarneq qatsuppara, namminiussuseqarusuppunga taava niusara atoqattaarsuarlugu anniaraluarlunga maannakkut ajunnginnerungaatsialerpoq. Taava ila Sisimiuninngaanneerputit, illoqarfinni allanni najugaqarlutit, soorlu massakkut Nuummi najugaqarputit. Ikiorteqarusaaginnarvittarlutillu. Qanoq akornanni tapersersuisoqarpa, massakkut ila inuunerit allanngoriartornikooriarmat eqqarsaatigalugu? Eqqarsaatigissagaanni tapersersuisut ilaquttakka kammakkalu nukittorsaatiginikooqaakka. Taava una aamma uisitsinikuugami innarluuteqalerpunga aap. Taava kisianni innarluutillit aamma ilagisarnikuugakkit ukiut pingasut unittooqqanikuuvunga cirka. Taava højskolerlungalu qanoq inspirationinik tigusiffikka ataasiinnaanngilaq, arlaqarput. Taavalu oqaatsit tunniunneqartut ila siullermik imaakkaluarmat nammineersinnaanngilanga, susinnaanngilanga, imerfik arlaalluunniit imik ungasippat aasinnaanngilara, angsteqarujussuarpunga taamani naluara. Taava ima qanormaa fysimma, fysioterapeuti, napparsimavimmi oqarami, oqartuaannarama, jeg kan ikke, Jeg kan ikke taamatut. Jo, du kan, taava oqartarluni misileqqaarlugu aatsaat oqassaatit. Misiligut aallugu taava aagakku. Takuuk nammineersinnaavutit. Taava ila nammineeqqusisorujorujussuunera taanna. Taava qaratsannut isernikuuvoq, nå, misileqqaartinnagu oqarsinnaanngilanga saperlugu. Taavalu illoorara oqarnikuulluni imminut nalliginikuunermi uanga. Sullungalu qialerlungalu. Taava sakkortugaluarpoq tassani oqarmat. Tigunikuuara assut. Kamariarlunga aatsaat paasiartulerpara. Oqarami nallinnalaanngilatit. Qarasaq ajoquteqanngilaq. Niununa kipiinnartoq. Nallinnanngilatit. Ila taakku oqaatsit. Kammakkalu, ilaquttakkalu, ila ikiuuttorparparpassuunikuupput aqqutaani, inuillu matuni ammaasartut soorlu. Aperisut ikiugassaavit, ila taamaammat oqarsinnaanngilanga ataasiinnaq tapersersuivoq kisianni inupparparparpassuit qiviartitsinikuupput aamma uanga imminut suli asasinnaasunga niuga kipigaluartoq. Uani takunikuugakku innarluutillit ilagisarnerani, assaa aali innarluuteqarlutik asanninneqarujorujussuarput, imminnut asapput inuit allat asavaat. Taava soormi aamma uanga taamaakkuma. Ila taanna pilernikuugami. Immaqa illoqqappit sukasaatigilaarlugu nallinnanngilatit ila. Suu. Taava immaqa kamaallanneq ila. Suu. Ajunngilarmi ila sapinngilanga. Tassa nuannaartuuvutit ullumikkut maanna najugaqarlutit Nuummi. Aammalu tassa Facebookimi qupperniliornikuuvutit TikTokertarlutillu. Taakkua tassuugunnguaq tikissavagut. Siullermilli tassa quiassuatiginninnermut tunngasumik takusaqalaartussaavugut. Aap, tassa quiassuatiginninneq, suleqatitta inuup suliaa takulaassagatsigu oqalugiartoq. Asasakka inuiaqatikka, juullikkunnili eqqarsaatigilerpassi. Neriuppunga juullisiorluarsimassasusi. Eqqarsaatigiuaannarpassi. Juullimi tunissutigerusuppakka mittarfippaaluit. Nalunngereerparsi Nuummi Ilulissanilu mittarfiit talliniarigut. Kalaallit sukkanerusumik nunanut allanut nuussorniassammata. Taakkuli naammanngillat. Neriorsorpassi suli amerlanernik mittarfiliussuugut. Sukkanerusumik innuttaasut nunanut allanut qimarranniassammata. Illoqarfinni ukunani mittarfiliorniarpugut. Uummannaq, Qeqertarsuaq, Qasigiannguit, Kangaatsiaq, Narsaq, Nanortalik, Tasiilaq aamma Ittoqqortoormiit. Taakkulu akitsuuteqqinnikkut akissaqartilissavagut Uuliap Trumpilluunniit annanngippatigut. Aamma pilersaarutigaarput meeqqat Boilii sipaarfiginiarlugit. Meeqqallu meeqqat atuarfianni ulloqeqqasiutissaat sipaarfigalugit. Taamaasilluta mittarfippassuit taakku akissaqarfigilissavagut. Naak Danmarkip 80 million kroninik taakkununnga tapiinikuugaluartoq. Taamaattumik aamma nammineq kajumissutsiminnik sulisartut qutsavigerusuppakka. Ilinniarsimasunummi akissaqannginnatta. Akissarsiaanullu qaffaanissatsinnut akissaqalissagutta meeqqat nerisassaat nangiilu akitsuusertariaqassallugit. Taamaammat nammineq kajumissutsiminnik sulisartut qutsavigerusuppakka. Qajavissuup Kinguaarivaasi. Tunniutinngisaannaritsi. Sapinngilasi. Asavassi. Eqqaamallugu asakulaarnissaq. Kiinasi attornaveersaarnissaq. Inuit hunnorujut ataatsimooqqusaanngillat. Imminut paaralusi, sianigalusi. Tamassi ukiortaami pilluaritsi. Tassa immaqa Kim Kielsenip oqalugiaataa ilisarilaarsinnaavarsi quiassuaatiginninneqartoq. Neriuppunga nuannarigissi. Ingerlaqqeriarutta Marita. Ullumikkut niuseqarputit, aamma qiimmannerujussuuvutit ila, amputeertinnerpit kingorna. Aamma nuannaartorinartorujussuanngornikuuvutit, Facebookimi gruppiliornikuuvutit. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? 2014-imi inspirationimik tigusisalerama tassami inuunermi qanoq ingerlariaqqinnissannut. Imaallunga, nå, uanga uku pissarsiarakka paasisakka. Qanormita aamma issappat taakkuannut tunngagaluartut aamma allanut tunniullugit. Taava Facebookimi qupperniliornikuuvunga inuuneq taamatut atserlugu. Arlaannik uanga pissarsisimaguma siuariaatigisinnaasannik iluaqutigisinnaasannik assitalerlugu oqaasertalilaarlugu aamma tunniuttarpakka allanut. Taamaalillunga ingerlaarujoornikuuvoq taanna. Suli ingerlaarpoq. Ikkussisarpunga piumallaraangama. Taava qassit malippaatit tassani? Kingullermi takuara 3000 sinneraat, wow, følgerertut tassani inuunermit. Uaniuna aamma nuannarigakku ilaa uanga tuluttoortut taamaattut. Imaallunga kalaallit tamarmik tuluttoorsinnaanngillat. Qanoq aamma kalaallisut tassami oqaatsigut atorlugit nuanneq taamanna. Aamma tassa TikTokki tassa taanna smartphoneseqartunut mobiilikkut appeq TikTokkimik atilik assigiinngitsunik videoaqqanik nunarsuaq tamakkerlugu ikkussuiffiusartoq. Tassani aamma TikTokeqarputit, TikTokertarlutillu. Taanna qanga sooruna tassunga ikkussisalerpit? Ima, kammagaluunniit eqqartornikuugatsigu TikTokkimi, aneerluta TikTokkimi takusaqarsimalluta. Taamaalluta qaa asuli sanasaq, taava ikkusserpiartarnikuunngikkaluarama. Taava kingullertigut imaallunga suummita ikkussinnaavakka, suummita takutikkusuppakka, soorlu uanninngaanneersut. Taava qanoq nuannaralugu aamma uerinarami. Nuannaralugu ikkussisarpunga, taava kisianni qitippiarnanga, torraasaruttortoq qitittartut. Taava qanga maajana eqqaaneqarmat, qanoq eqqarsarlunga una inuunermi uani tunniussisarpunga Sirimi. Qanoq aamma ilaa oqaasinngorlugit. Oqaluttuarneq ajorama uani assitaannaagami. Taava uani qanoq nammineq oqalullunga aamma ikkussillunga. Taava oqalullunga aamma ikkussillattaarpunga tassani. Takulaassavarpullu tassa pisuttaleqqikkavit TikTokkimi videoliarisimasat. When the sharpest words wanna cut me down, I'm gonna send the flood, I'm gonna drown them out. Sapinngilanga. Erinarsorneq aamma nuannarivat. TikTokki aamma misissorakku takusinnaavara erinagittorujussuusutit. Putorsuarmut una erinarsoriaqqusaasimasut aamma. Suu, ima, erinarsorneq qangarsuarli nuannaraara meeraallungali. Taava kisianni inuit saavanneq erinarsorsinnaananga. Imminut misilittarpunga massakkut inuit akornanni erinarsorlunga. Nuannarinerusarakku aneerlunga. Soorlu qanoq misigissutsit aniasarami aamma tassuuna taallartaatigut. Taava putorsuarmi erinarsorujoortarpunga akisuasarami nipi. Taava erinarsornikuullunga putorsuarmi aamma qanoq atoqqeqquaat. Ilaasa allatut Enzimilu, Katuamilu, uangalu. Haja, qanoq aamma. Killissat qaangilaarlugit. Suu. Putorsuarmi erinarsortut takulaassavarput. Naluara tigorusunneri. Naluara akerusunneri. Naluara malugineri. Isikkut anisitara. Marita, erinagittutit Sullorsuarmi. Neriuppunga aamma ilaanni saqqummiilaarumaartutilluunniit. Piukkunnaqaatit. Qujan. Maannakkullu DIY-atsinnut saalaariarta. Takulaariartigu. Takuuk, Pipaluk akisiliorami. Kusanakasippoq. Ja. Pipa. Tassa nalunalaarpoq. Uanga soorlu mersortartutut ilinniarsimasuunnginnama. Kisianni meeqqat atuarfianni atuarallarama mersortarallaratta tassani ilikkarnikuuara. Taava imminut ilinniartittarlunga. Tassami. Nalunannginnerit soorlu mersortarpakka imatut ulluinnarni assigiinngitsut mersortarpakka. Taava una akisiliara. Nalunalaarpoq. Pissutigalugu puisi amia mersoruminaannermik. Soorlu mersorlugu eqqujartortarami. Kisianni kusanaq tassami. Inernera ajunngeqaaq. Taava immaqa halvanden time mersorpara. Imaat. Pisariulaarami. Kisianni alutornarpoq. Aa, aamma ilissi imaassinnaavoq taamaattuliorusummartusi. Ilumut. Ja, tassa pulaartunnguarput Marita Jessen saaqqeriarutsigu. Tassa naggasiginialertussaagatta. Massakkut tassa sunngiffinni sulerisarnersutit aamma apeqqutigilaarutsigu. Tassa ilinniartuugutit. Suu, ilinniartuuvunga. Taava angerlarsimarujoorsinnaasarpunga Netflixerlunga. Taava TikTokilu. Taava kisianni amerlanerpaatigut aneertarpunga, aneerusuttarpunga, kammakka ilagalugit, ilaquttakka aamma ilagisinnaasarlugit. Kisianni kammakka ilaginerusarpakka, taamaanngippat kisima aneerujoorlunga, tusarnaarlunga, pinngortitaq isigalugu soorlu immaqa eqqaanukarusuttarpunga, umiatsiat isiginnaarujoorsinnaasarlugit, taavalu seqineq tarrikkiartuleraangat isiginnaarusuttarlugu, takorusuttarlugu, qanoq kusanartiginera. Uu, assiliisartugut seqineq tarrileraangat. Suu. Isiginnaartarput. Aa, naamik, aamma assiliisarpunga. Asserparpassuit. Isiginnaartunummi qanoq oqariartuuteqarusuppit? Soorlu immaqa unamminartut naapikkaangakkit, suummut ingerlateqqittaraatit. Una oqariartuutigerusunneruara. Qanorluunniit aqqusaagaqaraanni. Soorlu inuit oqaluttarpassaat nukittussutigut Aali Ukipinikoq. Taava kisianni tamaavitta tamatta. Qanorluunniit annikitsumik isigisinnaasagut inunnut tamanut annertusinnaagamik. Tamatta artorsaateqarsinnaasarpugut. Taava eqqaamajuaannartagassagarput aamma ila asanartuugatta, qaamaneqaratta, inunnut aamma tunisisaratta asanninnermik. Atorfissaqartinneqarpugut, kinannguugaluarutta, kinarsuugaluaruttaluunniit immitsinnut qanoq isiginerluta ila. Qaamaneqartuaannarpugut, taavalu asannitseqartuaannarluta, asaneqartuaannarluta, atorfissaqartinneqarpugut qanorluunniit ikkaluarutta. Isumaqatigaakkit. Qaamaneruvugut tamatta. Ja. Marita Jessen, qujanarujussuaq pulaarsinnaagavit, ajunnginnerpaamillu kissaappatsigit. Alutornaqaatit. Suu, qujanarlu aamma ilissi qujanaq. Ja. Tamassinnut qujanaq. Inuussut tamaanga naanialissavarput, pingasunngorpat isiginnaaqqinniarina.